Hayibo. Right. Ufunani la? Emashop. Right. Usaphi Stefan? Shapa gijima ngapha. Ah, ngifuna ukuyabona amajida ami ngale. Uzingane wakho ngapha. Umuzi, Eh. umuzi uhlala la yabona ngale ekhoneni ungakhuphuka kanje. Ya. Kanjani umuzi phela kungamtshela umpresident abamba ifoni yami wangibhukha. Lokho sisonke kuhlala eSandton. Wathi uhlala eSandton kuwe? Eh, wathi umuntu usehlala eSandton semuvele eSandton. Umuzi uhlala la eUveni. Eh, uvele kuphi? Phezulu ngale. Hayi ngeke umuzi uhlala eSandton. Ngingajahile bengizohamba Hayi ngiyokubonisa. asihambe uyangibonisa. Hayi. Ngiyakucela, ya ngiyakucela yazi since ngamtshela umpresident ungiblockile amanje. So pregnant. Yeah. Ayasaba. Manzi manzi. Wena uzumithiswa umuzi kwakwenzakaleni? Umuzi, Eh, umuzi. umuzi unamanga, sicela amafoni lokhuyana. Hayi. Wena ugciniwe la, ugciniwe umuzi la. Hayi amanga lawo. Asihambe ngiyokubonisa. Sicela amafoni la. Angeke aze angenze into enjalo umuzi angeke. Awukholwa? Hayi angikholwa. Asa. Cha. Ugciniwe umuzi ugcine ubhuti wakhe, umngane wakhe ugciniwe umuzi. So manje ngoba ngipregnant mayigcina umbhuti wakhe umngane wakhe ukuthi mina ngizokwenza njani? Uzenze njani ngani? Kanti Umntwana. wena uzumithiswe la indoda emhlophe, sisi indoda emhlophe umithisa njani uwiki? Hayi sahlane eklabhini lo muzi angithi. Sahlane eklabhini. Umuzi wakho lo akanalutho, akanamoto, lo ukhuluma ngakanamoto, wayehamba imoto abangani bakhe. Hayi unamanga wena. Wena ukholwa ne? Hayi, ngitheni? Asahambe ukubonisa umuzi lapho ahlala khona. Hoza. Angeke. Sanibonani. Uhlala lapho umuzi. Woza ubona kuhlala indoda yakho. Uhlale eUveni, eSandton, seSandton la. Hayi umuzi wakhe uhlala eSandton. Bafika. Go go go. Hey bhuti omdala right? Ah ku right. Mfuna ubona umuzi. Amuzi nawe nathi khona. Ukhona? Ngangena. Fanele kumele ukhuphe lento yakho esekhanda. Hayi mana manje. Ubone ngena sisi. Hayi bo muzi. Nasi indoda yakho. Tshelile. UseSandton manje la. Tshelile wena mkambe umfazi amanga uhlala eSandton. Yabona lento oyenzilephi ikhaya la njani? Uyamosha. Hlala phansi. Uyakwami lapha. Wozokwakhe lo muntu. Lo muntu la uhlala Hayi angeke ngihlale phansi useSandton. Ugciniwe lo. Indawo le. Akutshelile ngathi ugciniwe lo. Hayi, hayi. Aphela indawo. Inayo ifoni yakho wacima ifoni, wacima ifoni, wacima ifoni. Hamba zinkozi anginafoni. Manje wangafonanga ke Ngifuna umngane wakho, why? Why? Uyazi number zakho. Sendele message.